Oke lor, ini laptopnya sudah selesai kita install ulang. Coba kita coba nyalakan dulu ya. Nanti ada orang yang datang ke sini lagi. Bismillah. Alhamdulillah sudah lancar ini daripada kemarin ya. Ini kemarin ini lemot buka Windowsnya mana. Oke, ini hadisnya kemarin. Paling yang data ini hapus karena di sini kan ada program Windowsnya. Untuk sekarang yang untuk sistemnya ini di sini dia pakai SSD.